Alinafe. Takuyamba. Kula kula. Ulitaka neno. Choneni Alinafe. Kanyasila. Kwire atu. Ulitaka neno. Choneni Alinafe. Kokanabu. Tamainu. Ulitaka neno. Choneni Alinafe. Choko choko Ulitaka. Ulitaka neno. Choneni Alinafe. Choko Ulitaka. Ulitaka neno. Choneni Alinafe. Tose tikotwenele, radio Alinafe. Tose akwaya ino. Tose tikotwenele, radio Alinafe. Yakwanitsa Zaka tuende ino. Tose tikotwenele, radio Alinafe. Kuzumisa chikondi pakati patwinu. Tose tikotwenele, radio Alinafe. Okuluka nomu ochuluka. Tiwasiyana siyana. Tose tikotwenele, radio Alinafe. Moni nonse tikhale pansi. Ambuye Montfort Stima, Episcopi wa Diocese ya Mangochi, adini antimawera dinare Father Augustine Katundu, kuyimiriranso madini onse mwa diocese yathu ino, Father Louis Chikanya, Director Radio Alinafe, ansembe onse asistere, atsogoleri a Kristu eni ake Leyte Council, tonse mbumba ya Mulungu muno mwa diocese ya Lilongwe. Zonadi lero ndi tsiku la mtengo wapatali pamene tikumbukira kuti wireless yathu Radio Alinafe yakwanitsa zaka 20 ikufalitsa uthenga wabwino, kuzamitsa chikondi pakati pathu. Mundilole nthawi ino ndipemphe amene atenga mbiri ya Radio Alinafe
abwere adzawerenge mbiri imeneyi. Iwowa atsatana ndi ana amene atenga zibaluni amene pokondwerera zaka 20 za Radio Alinafe abwerenso kutsogolo kuno kuphulitsa zibalunizo, koma poyamba mbiri ya Radio Alinafe. Mbiri ya Radio Alinafe mwachidule. Chiyambi. Maganizo oyambitsa wailesi ya Alinafe adayambika ndi aepiskopi pokwaniritsa zina mwa mfundo zomwe aepiskopiwa adamanga pa msonkhano wa African Synod mchaka cha 1994. Cholinga chenicheni chokhazikitsira wailesi chidali kulalika mawu a Mulungu ponseponse, evangelization. Pachiyambi aepiskopi adakambirana zokhala ndi wailesi imodzi ya dziko lonse. Koma chifukwa cha malangizo ndi upangiri kuchokera kwa iwo amene amadziwa za wailesi, adawalangiza kuti kudali kwabwino kuti dayosezi iliyonse ikhale ndi wailesi yake kuti zilalika bwino mawu a Mulungu kwa Khristu a mu dayoseziyo. Choncho dayosezi ya Lilongwe idasankhidwa kukhala yoyamba kuti ikhazikitse wailesi. Kenako Mzuzu, Karonga ndi Blantyre adayambitsanso wailesi zawo za Tigawane, Tuntufye ndi Kuwala FM, zokonzekera kukhazikitsa wailesi ya Alinafe. Mchaka cha 1997 komiti yapadera idakhazikitsidwa. Cholinga cha komiti imeneyi kudali kuunika mfundo zofunikira kuti wailesi ikhazikitsidwe. Malemu Father Gabriel Jana adasankhidwa kukhala mkhalapakati wa department yoona zakufalitsa mawu kulikulu la mpingo ndi cholinga choti wailesi ikhazikitsidwe. Komiti imeneyi inkakumana pa miyezi 3 iliyonse kukambirana mfundo za momwe angayendetsere wailesiyi. Ena mwa mamembala a mkomiti adali Mr. Patrick Chilambe, Mr. Egunda Phiri, Father William Reynolds ndi Sister Melia Nyendwa, omwe pa nthawiyo ankachokera ku Mlale Novitiate. Malemu Father Gabriel Jana ndi Father Frank Lazaro Phiri adatumizidwa ku maphunziro akakhazikitsidwe ndi kayendetsedwe ka wailesi ku Roma ndi ku Kenya. Atabwerako ntchito yokonzekera kukhazikitsa wailesi idapitirira, ndipo Akhristu a mu dayosezi ya Lilongwe pa nthawi imeneyo adafunsidwa maganizo pa zomwe akufuna kuti wailesi iziwulutsa, kuphatikizapo dzina lomwe wailesi izidzadziwika nalo. Pa nthawiyo nkuti malemu Ambuye Tasize Asiziaye ali bishopu wa Lilongwe. Chiyambi cha wailesi. Zokonzekera zonse zitatha, kuphatikizapo kugula zipangizo zoyambitsira wailesi, malemu Ambuye Tasize Asiziaye anapereka malo amene iwo ankasungirapo galimoto, garage, kuti ikhale nyumba yowulutsiramo mawu. Zidali zovuta kuvomereza pachiyambi kuti garage ya Ambuye isanduke nyumba yowulutsira mawu, makamaka poganiziranso momwe garage imaonekera ndi mmene nyumba yowulutsira mawu imenera kukhalira. Koma ndi luso la amisiri, garage ija idakonzedwanso bwino ndipo pano ndiyo nyumba yowulutsira mawu ya Alinafe. Chiyambi chakuwulutsa mawu. Lachinayi pa 4 March 2002, nthawi ya 7 koloko madzulo, wailesi ya Alinafe idalutsa mawu koyamba, ndipo malemu Father Gabriel Jana ndi amene adali pa makina, pomwe Mr. Alexius Godia ndiwo anali mulutsi woyamba. Kuwulutsa koyambaku kudachitika kwa mphindi 15 zokha basi, 7 koloko madzulo mpaka na 7:15 madzulo. Pa nthawiyo kudali chisangalalo chodzaza tsaya kamba kuti zomwe ankayembekezera kuti wailesi iyambe zatheka. Kenako
ataona kuti kuulutsa mawu kukutheka pang'ono-pang'ono, nthawi youlutsa mawu idawonjezereka kufika pa ola limodzi, 1 hour. Kwa nthawi yotalikirapo, wailesi iyi idayamba kuulutsa mawu la Mulungu lililonse kwa 3 hours, kuyambira nthawi ya 7 koloko madzulo mpaka 10 koloko madzulo. Ndipo aulutsi oyambirira anali malemu Gift Sichinga, malemu Luce Tsinambuto, malemu Magiliyati, malemu Patrick Mawaya, malemu Catherine Mkumba ndi Chikondi Phikiso. Mavuto ndi mikwingwirima kuti wailesi ifike poti yayamba kuulutsa mawu zidalipo. Koma khama ndi luntha la malemu Father Gabriel Jana, Father Frank Lazaro Phiri, Mr. Alexius Godia ndi ena ambiri, komanso ndi chithandizo cha Mulungu Mzimu Woyera, zidawatsogolera atumiki a Mulunguwa kukwaniritsa masomphenya a mpingo wofuna kukhazikitsa wailesi yakeyake. Wailesi itakhazikika idayamba kuulutsa mawu ake la Mulungu lililonse kuyambira nthawi ya 9 koloko mmawa mpaka 9 koloko usiku. Kenako lachisanu loweruka ndi la Mulungu kuyamba nthawi ya 9 koloko mmawa mpaka 9 koloko usiku. Pakupita kwa nthawi, masiku oulutsa mawu adawonjezereka kuyamba lolemba mpaka la Mulungu, nthawi ya 7 koloko mmawa mpaka 10 koloko usiku. Nthawi ikakwana 10 koloko usiku, wailesi inkaulutsa mapulogalamu a EWTN Global Catholic Radio Network ya ku America. Pakadali pano, Radio Alinafe imaulutsa mapulogalamu ake tsiku lonse, masiku onse asanu ndi awiri, ndipo ili ndi aulutsi akonza mapulogalamu ndi atola nkhani opitirira 35, 35, omwe ambiri mwa iwo amagwira ntchitoyi mongodzipereka, voluntary. Zikomo chifukwa chakumvetsera kwanu. Tiyimirire tonse. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Mtendere ukhale nanu. Ukhaleso ndi mzimu wanu. Mpingo ukupitirirabe kuthokoza Mulungu. Kuthokoza Mulungu chifukwa Ambuye Yesu pamene amachoka pansi pano anatilonjeza, ndili nanu nthawi zonse. Suyu ali nafe nthawi zonse. Lero ali nafe Ambuye Yesu kudzera muchida chofalitsa mawu. Mawu amene munthu mmodzi akangolankhula anthu mamiliyoni amamva nthawi imodzi. Mzimu Woyera akupitirirabe kugwira ntchito pakati pathu. Lero tikuthokoza Mulungu chifukwa choti papita zaka 20 ntchito imeneyi ikuchitika, ndipo amene wapangitsa kuti zimene zitheke ndi mwini wake Ambuye Yesu, amene analonjeza kuti musade nkhawa, ndili nanu nthawi zonse. Tiyeni tisanayambe kupereka nsembe yathu ya misa timpepese Mulungu kuti tiyitsire mitima yoyera. Ndikuwululira Mulungu wamphamvu zonse kuti ndachimwa kwambiri, pakuganiza, pakulankhula, pakuchita zoyipa, pakusachita zoyenera. Ndachimwa kupambana. Chifukwa chake ndikupempha Maria Virigora, angelo ndi oyera onse, ndinu abale, kuti mupempherere kwa Ambuye Mulungu wathu. Mulungu wamphamvu zonse atichitire chisoni,
afafanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Kwa Mulungu kumwamba mwamba. Mulungu kwa Mulungu kumwamba mwamba. Tipo pasipano, tetere kwa hakufuna kwa bwino. Mulungu kwa Mulungu kumwamba mwamba. Tipo pasipano, tetere kwa hakufuna kwa bwino. Tikuku ya mikani, tikuku pembezani, tikuku lendekezani. Tikuku tafazani Chifu kwa cha ulemu wanu wa ukulukulu. Ambuye Mulungu Fumu ya kumwamba, Mulungu Atate, aapavu zose. Ambuye Yesu Kristu mwana wake mutieka, ambuye Mulungu, nakosaka Mulungu. mwana wa Atate mwana wa Atate, mwana wa Atate, mwana wa Atate. Omene mumachosa Moti kuna kasi, mutijitile chisoni, mutijitile chisoni. Omene mumachosa Moti kuna kasi, loti pepeno, pepeno lotu. Omene mumakana pata la tate, mutijitile chisoni. Muti inulo kantino
oyera, inu nakatinu, ndi inu Ambuye. Inu nakatinu Opambana nditu, Yesu Kristu, Yesu Kristu. rimodzi Tisimu oyera, muulemu wanu, wa Mulungu Atate. Ndipo pasipano, tetere kwanu, akufuna pabwino. Tipo pasipano, tetere kwanu, akufuna pabwino. Tipo pasipano. Tipemphere. Mulungu Atate athu, mumachirikiza amene muwatuma ku ntchito yofalitsa uthenga wanu. Tapotananu musaleke kuwalimbikitsa ndi kuwateteza amene akufalitsa uthenga wanu, makamaka pogwiritsa ntchito wailesi kuti ufumu wanu ufikire aliyense ndi kuti ubereke zipatso zokhalitsa. Mwa mwana wanu Yesu Khristu Ambuye ndi Mulungu wathu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Mverani inu anthu akumayiko amphepete mwa nyanja, tcherani khutu inu anthu akutali. Chauta adandiyitana ndisadabadwe, adanditchula dzina ndidakali m'mimba mwa amayi anga. Adasandutsa pakamwa panga kuti pakhale ngati lupanga lakuthwa. Adandichinjiriza ndi dzanja lake, adandisula ngati muvi wakuthwa, nandibisa m'phodo mwake. Adandiuza kuti, iwe Israeli, ndiwe mtumiki wanga. Anthu azanditamanda chifukwa cha iwe. Koma ndidati, ndagwira ntchito yopanda phindu, ndangononga mphamvu zanga pachabe. Komabe zondiyenerera zili m'manja mwa chauta, mphoto yanga ili m'manja mwa Mulungu wanga. Chauta ndi amene adandiumba m'mimba mwa amayi anga kuti ndikhale mtumiki wake, kuti ndibweze fuko la Yakobe kwa iye, ndipo kuti ndisonkhanise Aisraeli pafupi ndi iye. Choncho ndimalemekezeka m'maso mwa chauta,
ndimapeza mphamvu mwa Mulungu wanga. Chautayo akunena kuti nchinthu chochepa kwambiri kuti ukhale mtumiki wanga, kuti uzutse mafuko a Yakobe ndi kuwabweza kwawo Aisraeli amene adapulumuka. Ndidzakusandutsa kuwala kowunikira mitundu ina ya anthu, kuti chipulumutso changa chikafike mpaka kumathero a dziko lapansi. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu ankalata yachiwiri ya Paulo woyera kwa Timoteyo. Pamaso pa Mulungu ndi pamaso pa Khristu Yesu, amene adzaweruza anthu onse, amoyo ndi akufa omwe, ndipo potamanda kubwera kwake ndi ufumu wake wa Khristuyo, ndikukulamula ndithu kuti udzilalika mawu a Mulungu, udziwalalika molimbikira pa nthawi imene anthu akuwafuna, ngakhalenso pamene sakuwafuna. Udziwalozera zolakwa zawo, udziwadzudzula, udziwalimbisa mtima, osalephera kuwaphunzitsa moleza mtima kwenikweni. Paja nthawi idzafika pamene anthu adzidzakana chiphunzitso choona, m'malo mwake chifukwa cholakalaka kumva zowakomera zokha, adzazisankhira aphunzitsi ochuluka, omawawuza zimene iwo akufuna. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu. Alleluia, alleluia, Ambuye akhale nanu. Mawu antenga oyera monga adalembera Mateyo oyera. Inu ndinu mchere wa dziko lapansi, koma ngati mcherewo watha mphamvu zakezo nkuzibwezeranso nchiyani? Ulibenso ntchito mpang'ono pomwe, koma kungowutaya kunja basi anthu nkumauponda. Inu ndinu kuwala kowunikira anthu onse.
mudzi wokhala pamwamba pa phiri sungabisike. Munthu sati akayatsa nyale nkuyivundikira ndi mbiya, koma amayika pamalo owonekera, ndipo imawunikira anthu onse amene ali nyumbamo. Chomwechonso inuyo muzionetsa kuwala kwanu pamaso pa anthu, kuti ataona ntchito zanu zabwino azilemekeza Atate anu akumwamba. Mtenga wa Ambuye. Lero ndi tsiku lalikulu kwambiri kuno kwathu ku Lilongwe Archdiocese, chifukwa ndi tsiku limene tikupanga chaka chokumbukira kuti Mulungu watichitira zazikulu pa zaka 20 pakuti pasachida chofalitsa uthenga wabwino. Yemwe Ambuye Yesu pamene ankalalika uthenga wabwino anayenera kuyenda pansi kupita ku madera osiyanasiyana kuti anthu amve uthenga wake. Ndipo iye atamwalira atabwerera kwa Atate ake, ophunzira ake anayenera kuyenda mitunda yayikulu usana ndi usiku kupita kukafalitsa uthenga wabwino. Anayenera kuyenda pa nyanja miyezi kupita ku mayiko osiyanasiyana kukafalitsa uthenga wabwino. Uthenga omwewo umalalikidwa polemba makalata ndikuwatumiza ndikutenga nthawi yayitali kuti uthenga uwu afikire anthu. Koma tioneni abale, Ambuye Yesuyo pamene amachoka pansi pano anatilonjeza, ndikakutumizirani mtumwi wina, ndiyo Mulungu Mzimu Woyera, amene azakuthandizani ndi kukuphunzitsani ndi kukumbusani zonse zimene ineyo ndakusiyirani, koma zimenezi azakukumbutsani malingana ndi nthawi yake. Ambuye Yesu sitinganene kuti sankadziwa kuti lero nthawi ino tidzakhala ndi television. Ambuye Yesu ankadziwa kuti nthawi ino tidzakhala ndi wireless ndikumafalitsa uthenga omwewo imeneyo amafalitsa poyenda pansi mtunda wautali, koma lero kufalitsa uthenga omwewo kulankhula pano anthu ndikumva nthawi yomwe ino ku America. Ambuye Yesu ankadziwa. Ambuye Yesu ankadziwa kunena kuti kuzabwera foni ya m'manja imene ukhoza kulankhula ndi munthu wa ku Japani ukuyendetsa galimoto. Inayambira ndikulankhula ndi munthu uja wa ku Japani uli mu ofesi ndikupanga foni, koma kenaka Mulungu uja ndikuwulula chinsinsi malingana ndi nthawi yake mpaka ukakhala ndi foni m'manja, kuti ukhale kulikonse umene ungapite ngati foniyo ili on anthu akupeza, iwenso wapeza. Ambuye Yesu ankadziwa kuti uthenga wake udzatha kulalikiridwa paliponse popanda kupereka chifukwa kuti nthawi ndinalibe, zida ndinalibe,
mabatire ndinalibe, koma mwayi titapatsidwa. Taonena abale, Mzimu Woyera uja pa nthawi yathu ino waulula zinsinsi zonsezo. Tikanena nkhani ya foniyo ndiye tisayiwale kuti pali kamera pa foni pompo, pali WhatsApp pa foni pompo, akuti pali Facebook pa foni pompo, ena akuti ka Twitter masiku ano za chinyamata ena fe sitikuzidziwa bwinobwino koma timamva zimene kalero kunalibe, koma Ambuye Yesu anadziwa kuti zilipo, zizabwera pa nthawi yake. Choncho lero zafika zonsezo, tidzifunse kuti tsopano kuti chimene Ambuye Yesu akufuna kuti tikumbutsa lero ndi chiyani. Poyamba kunthokoza Mulungu, wachita zazikulu. Tilibenso chifukwa choti ife tinganene kuti tikulephera kumva mawu a Mulungu chifukwa zida tilibe, njira yake yopezera mawuyo tilibe. Palibe ndi mmodzi yemwe amene angapereke chifukwa chimenecho. Tiye tithokoze Mulungu. Kachiwiri, tsiku la lero Mulungu akutikumbutsa za udindo wathu, kuti ndakupatsani zinthu izi, koma mudziwe kuti muli ndi udindo wozisamalira zinthu zimenezi ndi kuzigwiritsa ntchito moyenerera. Tizigwiritse ntchito bwanji? Mulungu akumuwuza Yesaya mneneri kuti iweyo ndakusankha kuti ukhale kuwala, ukhale nyale. Kusonyeza kuti zida zimene Mulungu watipatsa ziyenera kuti potsirizira penipeni zithe kuwunikira munthu aliyense kuti amve ndi kulandira ufumu wa Mulungu. Koma kuti zimenezo zitheke, wopereka uthengayo akhale kuwala, akhale nyale. Nacho chifukwa chake takumbutsidwa m'malembo uthenga wabwino kunena kuti inuyo ndine tonsefe ndife nyale, ndife kuwala, ndife mchere. Munthu suyatsa nyale ndi kuyivundikira. Ukamayatsa nyale ufuna kuti anthu ena akhale poyera. Mchere ndi wokometsa chakudya komanso kulimbitsa moyo. Ndi akunena kuti ifeyo ndife mchere, ifeyo ndife kuwala, nyale. Koma zilipo nthawi ina imene mchere uja tikhoza kusungunuka, nyale ija tikhoza kuyivundikira ndi chimbiya. Zimachitika bwanji? Kukhala mchere, kukhala nyale, akuti ndikulumikizana kwa mawu amene timalankhula ife ndi zochita zathu. Pamene tikulankhula pa radio, ena titomalankhula pepaja zabwino kwambiri, ndikumanena kuti atokhala kuti amene akundimverawo akudziwa za moyo wanga, sanandione, sakundidziwa. Ena nkumakhumbira kunoti uja timamuva pa radio uja tufa titamuona amaoneka bwanji. Kupereka mawu amphamvu ogwira mtima. Koma chimodzi chimene timayiwala choti oyambirira kumva mawu amenewo amakhala anthu amene akutidziwa. Ena mwa iwo ndi abale athu, ena mwa iwo abwenzi athu, ena mwa iwo anatidziwa, akudziwa amene ifeyo timakhalira. Mchere, nyale. Kodi amene akumva mawu athu pa radio
amatha kulumikiza mawu athu aja ndi moyo wathu umene ifeyo timakhalira. Ndikunena kuti mawu andigwira mtima ndipo sindiyikaponso funso lililonse. Funso lomanena kuti koma amene akulankhulayo akukhulupiriradi zimene akulankhulazo, nanga bwanji moyo wake? Ndi akunena kuti chida chimene Ambuye Yesu atipasa chikangopeza kuti tichigwiritsa ntchito mosalumikizana ndi moyo wathu ndi makhalidwe athu, tili ngati tasukuluza mchere ucha, tili ngati anthu amene tatenga tayatsa nyale ndi kuivundikira. Kodi nyale yathu ikuyaka? Mchere wathu ndiwokomabe mpaka pano. Moyo wathu ndiwokomera anthu amasangalala nawo akauona ndikumasirira, chifukwa choti ndife mchere, ndife nyale. Uthenga umene ife tikupereka kudzera mu zida zimene Mulungu watipatsa ndi uthenga umene uyenera kugwira miyoyo ya anthu ndi kusintha makhalidwe awo, mayendedwe awo ndi machitidwe awo. Kodi ife tikamva mawu a Mulungu pa radio, tikamva mawu a Mulungu pa kanema, tikamva mawu a Mulungu ngakhale pa mafoni amene tinawo pa WhatsApp kapena pachani, kodi amasintha miyoyo yathu? Amatigwira mtima ndikutigunda mu mtimamu ndikunena kuti mawa lino ndikhala wosinthika. Ndipo popeza kuti Mulungu akutiyitana tonsefe kuti tikhale wotumikira, funso ndikumanena kuti kodi inuyo ndi ine tikamva mawu aja ifeyo ndikutigwira mtima? Ndi angati mwa ife timatenga mawu aja ndikukagawana nawo ena? Lero pakanema ndamva izi, ndafuna ndigawane nanu, nazo zandithandiza. Lero pa wairesi ndamva izi, ndifuna ndigawane nanu chifukwa naneso zandithandiza. Lero pa foni ndalandira uthenga wokoma umene Mulungu watipasa ngati chida, ine wandisangalatsa, wandikondweretsa, ndafuna ndigawane nanu. Udindo umene Mulungu akupereka kwa zida zonse zimene Ambuye Yesu atipasa ndoti tizigwiritse ntchito moyenerera. Taonani, lero kompyuta yomwe ija imene yabwera m'manja umu kudzera mu foni, ndi zinthu ziti zimene inuyo ndi ine timathamangira kugawana nawo anzathu tikazilandira. Ndi uthenga wabwino, ndi mawu abwino othandiza kuti anthu ena atembenuke mtima, chifukwa Satana nayenso tiwachitenga chida chija kuchigwiritsa ntchito. Satana nayenso ali ndi foni m'manja mwake ndipo akutumiza mauthenga osiyanasiyana. Mmalo moti chida chimene Mulungu atipasa kuti tichigwiritse ntchito kufalitsa uthenga wabwino, kupititsa patsogolo ufumu wa Mulungu, lero Satana wachitenga chida chimene chija ndikutipatsa m'manja mwathu kuti tifalitse ufumu wake wa Satana. Chifukwa timathamangira kufalitsa, kutumiza mofulumira. Ukazindikira kunena kuti zija ndatumiza zija za fake, zinali zonama, zinali zongosinjirira. Ndi angati mwa ife amene timabwerera msanga ndikuti onse aja ndatumizira aja ndiauze kuti zija ndakutumizani zija zinali zabodza, zapita. Iyi aziona yekha kumeneko. Tikutumidwa akuti tilalike uthenga wabwino, ndetsono malangizo a Paulo woyera kulangiza Timoteyo. Mulalike uthenga pa nthawi imene anthu akufuna ndi pa nthawi imene anthu sakufuna. Mudzudzule.
kaya adana nawo uthengawo kaya adana nawo, munene osaopa. Zimene zikuchitika pakati pathu ndi nkhani ya kufalitsa mauthenga. Ndi angati mwa ife amene tikukhala ndi kulimba mtima ndikuwadzudzula anzathu pamene tikugwiritsa ntchito zida zimezi molakwika. Lerotu tikangomva zonena kuti ulalike uthenga pa nthawi imene anthu akufuna ndi pa nthawi imene sakufuna, nthawi yomweyo anthu amangothamangira nkhani ya ndale, akuti kudzudzula boma, kudzudzula zakatangale, kudzudzula za anthu akuba. Koma tikuyiwala kuti uthenga umenewu ukuyenera kupita kwa aliyense mwa ife, chifukwa akuba aja sali kutali, ndife tomwe. Akuba aja ndife tomwe amene tili pano tikukondwerera kuti radio Alinafe yakwanitsa zaka 20. Mbala zija ndife tomwe. Kwa tukaza kuti zili kutali uko, mbala tusikhala mu building mokhatu ya chibuilding changokhalapo, mbala amakhala munthu amene amakhala amenemo. Ndiye mbalayo ndife amene timagwira ntchito kuboma, ndife amene timagwira ntchito ku kampani, ndife amene timachita katangale. Kodi ulalike uthenga umenewu pa nthawi imene anthu akufuna ndi pa nthawi imene sakufuna, kodi timawadzudzula anzathu? Mwakhatu m'matchalichi mwathu kuti mumve anthu akulankhula kwambiri, dikirani kaye ikamayandikira nthawi za makampeni aja ndiopeza azibusa ambiri akulalika. Koma nthawi ino iyayi kulibeko maisho zali wonse, tilipe. Kulalika kumeneku sikulalika konena kuti anthu awiri atatu akhale pansi ndi kumapangana kuti kodi lero tilalike chiyani. Ndi uthenga umene akuperekedwa kuti munthu aliyense amene wabatizidwa, munthu aliyense amene ali mkhristu akutumidwa kuti alalikire uthenga pa nthawi imene anthu akufuna ndi pa nthawi imene anthu sakufuna. Kodi inu ndi ine timanena timawuza anthu zotani? Timatha kuwauza anthu zimene zili zoona koma ndikusasamala kuti ka azivomereza kapena sazivomereza, kapena timayepula ndikuti izi ndikanena izi ndidana naye nzangayo, ndikanena izi chibwenzi chitha, sitizigwirizananso. Nanji ukanena kenaka kanoti paja inu ndi choncho, mawa basa anthu akuthawa, ine ndikhale ndekha opanda abwenzi, ndingokhala osalankhula. Zida zimene Mulungu watipasa pa nthawi ino ndi zida zoti tizigwiritse ntchito. Tikutaya mwayi wathu, tikutaya mwayi umene Mulungu watipasa. Anayita ulonjeza ndili nanu nthawi zonse, ndidzakhala nthawi zonse, ndidzakukumbutsani zinthu zimene ngakhale nthawi ino kulibe. Zimene amanena Ambuye sunoti zimene zipo kutsogoloku ndi zinthu zimene nthawi ino kulibe. Nthawi ino kulibe radio, kulibe wireless, kulibe television, kulibe phone, kulibe chani, zonsezi zimene nthawi ino kulibe. Kutsogoloku mudzakhala nazo, chifukwa ndidzakhala nanu nthawi zonse. Sinasankha radio yathu ndikunena kuti Alinafe, God with us, Emmanuel, Ambuye Yesu ali nafe ndipo akutiwululirabe mpaka lero chinsinsi. Tikugwiritsa ntchito bwanji zida zimenezi? Alipo ena pakati pathu pompano amene ntchito yawo kandi ndiyolembedwa kandi ndiyodzilemba okha ndiyopanga fake news. Eti madzulo aja kukhala pa kompyuta busy kupanga news yonama, ungoona mama wayatuluka.
Ndiye news yake tu imakhala yokoma ija yoti kuiona kuti ayi izi zoona sangani na Misa sakunama. Anawa lero kamamva kuti kani jara kuti nali yaposa. Zoona. Mene natulukira mucha. Koma anali munthu wina wake amene anakhala pansi. Kodi Mesa kunja kuno anthu anapanga kompyuta. Kunja kuno anthu anapanga kompyuta. Kungopanga kompyuta ndiye anapezeka wina kuti awapanga kompyuta wazija okha. Ine ndikapanga virus. Virus limetopangidwa ndi munthu. Akuti uyu wapanga kompyuta ifa yoti akudya yekha, inenso ndipezeso njira yoyera nawo ine ndipanga virus. Wina ndiye akunena kuti iwe wapanga virus. Wapanga kachirombo kawola mu kompyuta, inenso ndidya nawo pamenepa ine ndipanga antivirus. Zimene zikuchitika tu moyo wathu masiku ano. Zimene zikuchitika Satana walowa wafika pakati pathu ndipo akugwisa ntchito zida zimene Mulungu watipasa, zimene neno kugwisa ntchito moyenerera kuti tifalitse uthenga, tipitise ufumu wa Mulungu patsogolo. Lero Satana wazitembenusa. Tefunso likhale loti kodi Satanayo sakugwirisa iweyo ndi ine ngati chida kupanga zimenezo. Aliyense akuzidziwa. Aliyense akuzidziwa yekha kuti ine pajapa Satana wakhala ndigwirisa ntchito. Wakhala ndigwirisa ntchito. Kubweretsa mdima pa dziko lapansi. Kuvundikira nyale. Kusukulusa mchere. Satana undigwirisa ntchito. Udindo wathu lero petu panga chaka ichi chokondwerera kuti radio yatha zaka 20. Ukhale wozifunsa kuti kodi kuyambira lero kupita kutsogoloko ndipitirizabe kapena ndi asanyale yanga ndikuyika poyera kuti anthu ayione. Kodi ndikhalabe chete ndikumasankhula zolankhula chifukwa ndikalankhula izo anthu andinena. Chifukwa tukangolankhula zinthu zimene anthu sanakondwere nazo, ngati ukufuna kuti udziwe mene amatukwanira anthu, pita pa Facebook. Mpamene ukadziwa kuti kana anthu amatukwana chonchi. Ndiye ena anandiuza kuti ine ndimalephera kuti ndizilemba zabwino chifukwa amanditukwana anthu pa Facebook. Mkhristu wobatizidwa amene wamva mawu a Mulungu onena kuti ulankhule, ulalike, ngakhale anthu akufuna uthenga ngakhale sakufuna. Tiyeni tipemphere radio yathu, radio ya Alinafe. Mulungu alinafe, ali pakati pathu kuti apitirire kukhala nafe ndipo atiunikire njira zambiri zofalisira uthenga ndipo atichotsere mantha pakati pathu. Amen. Zooneka zonse ndi zosaoneka zomwe, ndimvera Ambuye mmodzi, Yesu Khristu, mwana mmodzi yekha wa Mulungu, wobadwa mwa Atate chikhalire, isanayambike konse nthawi, Mulungu wofuma mwa Mulungu, kuyera kofuma kuyera, Mulungu weniweni wofuma mwa Mulungu weniweni, wobadwa osalengedwa, wolingana ndithu ndi Atate, chifukwa cha anthufe ndi chipulumutso chathu. Iye adasika kumwamba ndi mphamvu za Mzimu Woyera, adatenga thupi lake mwa Mariya Virigo nakhala munthu, adampachika pa mtanda chifukwa cha ife pa nthawi ya Poncio Pilato, adasauka mpaka kufa nayikidwa m'manda, ndipo mkucha wake adauka kwa kufa, monga adanenera malembo oyera, adakwera kumwamba ndipo akukhala ku dzanja lamanja la Atate,
azabweranso ndi ulemerero kudzaweruza moyo ndi akufa, ndipo ufumu wake sudzatha. Ndimvera Mzimu Woyera, Ambuye wotipasa moyo, amene afumira mwa Atate ndi Mwana, amene timpembedza ndi kunsira ulemu pamodzi ndi Atate ndi Mwana. Iye adalankhula kudzera mwa aneneri. Ndimvera mpingo umodzi woyera wa Katolika, wofumira kwa apostoli, ndikuvomera ubatizo umodzi wochotsera machimo, ndipo ndikuyembekeza kuuka kwa akufa ndiponso moyo osatha kutsogoloko. Amen. Tiyeni modzichepetsa ndi mothokoza Mulungu tipereke mapemphero athu poyempherera ntchito za Radio Alinafe ndi atumiki ake onse. Tipempherere akulu ampingo, apapa, aepiskopi ndi ansembe onse kuti asatope kufalitsa mawu a Mulungu pogwiritsa ntchito zinthu zamakono monga mawayilesi, matelevishoni ndi zina, kuti anthu ochuluka adziwe choona. Tikupemphani mutivomereze. Tipempherere Ambuye Archiepiscopi George Desmond Tambala, amene akuyimirira tonsefe pa umwini wa wailesi ya Alinafe, kuti asafowoke ndi mavuto omwe wailesi ikukumana nawo, koma adalire chithandizo cha Mulungu, yemwe akuwatuma kufalitsa chipulumutso cha anthu a mitundu yonse. Tikupemphani mutivomereze. Tipempherere Radio Alinafe, chida chofalitsira mawu mu archdiocese yathu ino, kuti ipitirire kukhala kamwa lakuthwa la mpingo kufikira anthu onse atalandira chipulumutso. Tikupemphani mutivomereze. Tipempherere anthu onse amene amatumikira ku wailesi ya Alinafe mwa njira zosiyanasiyana, kuti apitirire kutumikira Mulungu molimbika nthawi zonse, kuti chikondi cha Mulungu chifalikire ponseponse mu archdiocese yathuyi ndi dziko lonse lapansi. Tikupemphani mutivomereze. Tipempherere anthu onse amoyo ndi akufa omwe anathandiza kukhazikitsa wailesi, kuti Mulungu aonetse chifundo chake nthawi zonse. Tikupemphani mutivomereze. Tipempherere akhristu ndi anthu akufuna kwabwino onse amene amatsatira Radio Alinafe, kuti apitirize kukhala mchere ndi nyali za mu archdiocese yathuyi ndi dziko lonse lapansi, pozamitsa chikondi pakati pa anthu onse. Tikupemphani mutivomereze. Tizipempherere ife tonse tasonkhana pano, kuti Mulungu asungitse mwa ife kukoma kwa mchere ndi kuwala kwa nyale tanyamula ndi moyo wathu, mpaka zitapindulira archdiocese yathuyi ndi dziko lonse lapansi. Tikupemphani mutivomereze. Atate,
tikuyamika chifundo chanu chosamalira ndi kuchirikiza mbumba yanu. Tikupemphani kuti mukulitse chidwi mwa atumiki anuwa, cholakalaka kuti mawu anu afikire anthu onse pa dziko lonse lapansi. Nsembe ya misa ikupitirira ndi chigawo cha zopereka za nsembe ya misa za m'bale komanso mphatso za paguwa. Tikumbutsane kumapeto kwa nsembe ya misa kuli mwambo wa mphatso zapadera zimene zipite kwa wailesi yathu radio Alinafe, ndipo alandire ndi a director Bambo Louis Chikanya. Gawo lachiwiri la mphatso zipita kwa mulendo wapadera kuchokera ku Ministry of Information, komanso mphatso zimene zipite kwa ambuye Episcopi Montfort Stima amene akutitsogolera nsembe ya misayi. Koma pa nthawi ino za m'bale motsatana ndi mphatso zapaguwa, akwaya nyimbo zoperekera.
Abale, pempherani kuti nsembe yanga ndi yanu ivomerezedwe kwa Mulungu Atate amphamvu zonse. Ambuye alandire nsembe iyi m'manja mwanu, kuti itamande ndi kulemekeza dzina lake, ndipo ikhale yaphindu kwa ife ndi kwa mpingo wake woyera wonse. Atate achifundo, landirani mokondwera zopereka za nyumba yanu, ndipo mulole kuti nsembe ya misayi itikhalire ife gwero la madalitso osefukira mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Kwezani mitima kumwamba. Tithokoze Ambuye Mulungu wathu. Nzoonadi nkofunika ndikoyenera, ndi udindo wathu ndi chipulumutso chathu nthawi zonse ndi pamalo ponse kuti tikuthokozeni Ambuye Atate oyera, Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya. Ngakhale simusowa matamando athu, komabe kuthokoza kwathu ndi mphatso yathu kwa inu. Ngakhale matamando athu saonjezera kanthu pa ukulu wanu, komabe amatipatsa chaulere chotipulumutsa kudzera mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Choncho molumikizana ndi miyambo, polumikizana ndi nyimbo za magulu a anjelo, tikukutamandani ndi chimwemwe poyimba kuti ndinoyeradi Ambuye, nkoyenera ndithu kuti zolengedwa zanu zonse zikuyamikeni, popeza kudzera mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu ndi mphamvu ndiponso ndi ntchito za Mzimu Woyera mumapatsa moyo ndi kuyeretsa zonse, simulekeza kuyitana anthu kuti akhale anu, kuti kuyambira mmawa mpaka madzulo apereke nsembe yoyera yotamanda dzina lanu. N'chifukwa chake Ambuye tikupemphani modzichepetsa kuti kudzera mwa Mzimu Woyera yemweyo mwa chifundo chanu muziyeretse zopereka izi zomwe tazatula pamaso panu, kuti zisanduke thupi ndi magazi a mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu, amene adatilamula kuti tizikondwerera misteri izi.
iye yemwe pa usiku umene anali kukaperekedwa adatenga buledi, adakuthokozani nakutamandani ndi kumunyema nampereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo idyani nonse, popeza kuti ili ndi thupi langa lomwe lidzaperekedwa chifukwa cha inu. Chimodzimodzi atatha kudya, adatenga chikho, adakuthokozani nachidalitsa ndi kuchipereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo imwani nonse, popeza kuti ichi ndi chikho cha magazi anga, magazi a pangano chatsopano ndi chosatha, amene adzatsiridwa chifukwa cha inu ndi anthu ambiri kuti afafanize machimo. Muzichita izi kuti mundikumbukire. Misteri ya chikhulupiriro. Choncho Ambuye, ife pokumbukira masautso otipulumutsa a mwana wanu ndi kuuka kwake kwa ulemu ndi kukwera kwake kumwamba, ndipo pamene tikuyembekeza kubwera kwake kwachiwiri, tikupereka kwa inu nsembe ino ya moyo ndi yoyera kuti tikuthokozeni. Tikupemphani kuti muyang'ane ndi kuvomera nsembe yopepesera ya mumba yanu, ndipo pozindikira kankhosa ka nsembe pamene imfa yake mudayivomera kuti itiyanjanitse ndi inu, mulole kuti ife amene tilandire thupi ndi magazi a mwana wanu tidzazidwe ndi Mzimu wake woyera, ndipo tikhaledi thupi limodzi ndi mzimu umodzi mwa Khristu. Iye yemwe asandutse nsembe yokomerani nthawi zonse, kuti tikalandire nawo zokoma zanu limodzi ndi osankhidwa anu, poyamba Filigo Maria wodaladala amayi a Mulungu, ndi Yosefe wodala mwamuna wake, limodzi ndi apostoli anu odala, ndiponso amartiri anu olemekezeka ndi oyera anu ena onse, amene tiwadalira kuti azitithandiza potinenera kwa inu nthawi zonse. Tikupemphani Ambuye kuti nsembe ino yotiyanjanitsa nanu ithandize zonse lapansi pano kupeza mtendere ndi chipulumutso. Mulimbitse chikhulupiriro ndi chikondi cha mpumba yanu polenda yake pansi pano, pamodzi ndi mtumiki wanu Francisco Papa wathu, George Tambala Archiepiscopi wathu, Ambuye Montfort Stima amene akutsogolera mwambono wa misa, aepiskopi, ansembe onse ndi anthu onse amene munawasandutsa anu. Imvani mwachifundo mapemphero a banja lanu lino mofalifike pamaso panu pano. Ana anu osobayo maloko onse asonkhanitse pafupi nanu inu Atate achifundo. Abale athu amatisiya ndi onse amene adakomera inu panali kuchoka mmoyo uno mwachifundo chanu, mwalandire mu ufumu wanu. Kumene kunafenso tikuyembekeza kudzafika kulandira ulemerero wanu pa nthawi zosatha,
mwa Khristu Ambuye athu, amene kudzera mwa iye inu mumapereka ku dziko lapansi zabwino zonse. kudzera mwa iye pamodzi naye mwa iye inu Mulungu Atate amphamvu zonse limodzi ndi Mzimu Woyera, ulemu wonse ndi ulemerero wanu pa nthawi zosatha. Amen. Monga momwe mpulumutsi adatilamulira ndiponso potsata maphunzitso a Mulungu, tikunena mosaopa kuti: Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ifenso zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Mutipulumutse ife Ambuye kwa zoyipa zonse. Mwa chifundo chanu mutipatse mtendere pa masiku athu ano, kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu titetezedwe ku machimo ndi zoopsa zonse, pamene tili kudikira mwa chiyembekezo kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Popeza kuti ufumu, mphamvu ndi ulemerero ndi wanu nthawi zonse. Ambuye Yesu Khristu, amene mudauza apostoli anu kuti ndikusiyirani mtendere, mtendere wanga ndikukupatsani, musayang'ane machimo athu ayi, koma chikhulupiriro cha mpingo wanu, ndipo mwakufuna kwanu mupatse mtendere ndi umodzi, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Amen. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse. Tiyeni tipereke mafuno a mtendere kwa anzathu. Naka kankhosa ka Mulungu, nayo amene amachotsa machimo a dziko lapansi, ngodala amene ayitanidwa ku phwando lake. Ambuye sindiyenera kuti mulowe m'nyumba mwanga, koma munene mawu amodzi okha, ndipo mzimu wanga udzachira. Ndine mwana wanu wa Tate wokondeka, Lowani mwa ine, inu mtetezi wanga.
Tidachimwa ndithu koma ndiri kulapa. Lowani mwa ine inu tetezi wanga. Ambuye lowani mwa ine. Lowani mwa ine. Ambuye lowani mwa ine. Lowani mwa ine inu tetezi wanga. Ambuye lowani mwa ine. Lowani mwa ine. Ambuye lowani mwa ine. Lowani mwa ine inu tetezi wanga. Zoepa zakale sindizazichitanso. Lowani mwa ine inu tetezi wanga. Ndazireka Mbuye ndiri kudana nazo. Lowani mwa ine inu tetezi wanga. Ambuye lowani mwa ine. Lowani mwa ine. Ambuye lowani mwa ine. Lowani mwa ine inu tetezi wanga. Ambuye lowani mwa ine. Lowani mwa ine. Ambuye lowani mwa ine. Lowani mwa ine inu tetezi wanga. Mtima mwanga muli ntenda zondiremesa. Lowani mwa ine inu tetezi wanga. Koma ndizachirwa ndi mawu anu wokha. Lowani mwa ine inu tetezi wanga. Ambuye lowani mwa ine. Lowani mwa ine. Lowani mwa ine. Lowani mwa ine inu tetezi wanga. Ambuye lowani mwa ine. Lowani mwa ine. Ambuye lowani mwa ine. Lowani mwa ine inu tetezi wanga. Ndine mwana wanu atate okondeka. Lowani mwa ine inu tetezi wanga. Tidachimwa ndithu koma ndiri kulapa. Lowani mwa ine inu tetezi wanga. Ambuye lowani mwa ine. Lowani mwa ine. Ambuye lowani mwa ine. Lowani Ambuye zikomo. Tatiza Mungu wanga. Mbuye. Kupira zamwe no chitomoyo. Kutumikira inu masiku wose. Tatiza Mungu wanga. Mbuye. Kupira zamwe no chitomoyo. Kusangalala inu masiku wose. Timutukuze bwanji Mulungu wanga ine. Anandipanza konja Ambuye zikomo. Timutukuze bwanji Mulungu wanga
bonjo mbuye zikomo. Tatizane Mulungu wanga mbuye. Kupira tabu inochito bonjo. Kutumikira inu masiku wose. Tatizane Mulungu wanga Mulungu wanga ine Wanondipasa zenu mbuye zikomo. Timutakoze maji Mulungu wanga ine Wanondipasa zenu mbuye zikomo. Tatizane Mulungu wanga mbuye. Kupira tabu inochito zenu. Kukanisa zainu masiku wose. Tatizane Mulungu wanga mbuye. Kupira tabu inochito zenu. Kukanisa zainu masiku wose. Zaka 20 cheni tikondwe